لافريك والله ما تسوق لك، ما تجيب بطاطا وبصلة. ها هي دابا عاد كنت مع الخضار، بطاطا وبصلة 10000 فرانك. 5 كيلو بطاطا، 2 كيلو ديال البصلة ب 10000 فرانك. فين هاد الشيء؟ في أوروبا ما يديروش، واخا في أوروبا راه كيدعموهم، وحنايا ما كيدعموناش. كتقولوا الغلا، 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 فين هي الغلا؟ الشتا، الله سبحانه وتعالى عطانا الشتا، عطانا. المسؤولين، qqaɣ-asen i lmes'ulin. Qa neccin lfuqara, ipubriten ḍeyyɛen. Ma bnadem baṭaṭa 20 duru, ṭumaṭic 20, lebṣel 20, zzect 12000, 11500. Mani ɣa iraḥ bnadem? Iwa ipubri wa ixeddem ra, qa dayi tijjar. Timɣarin n tijjar msakinat, ɣarsent i yujir. Qa necc qda xeddmeɣ cwiṭ ad awiɣ kiru-nni n baṭaṭa. Qa da iwdan wa da zzemmɛen, أقسم بالله العلي العظيم illa ssneɣ-ten da iwdan wa da zzemmɛen. D apubri xax, aqa-t meɣbun. Qa ǧu tharra-s, qeṭɛen xas ssfawt, wa ɣas ssfawt. Qeṭɛen xas aman, wa ɣas waman. Tharra-s, isewweq ad ikumansi ad yexdem asmi ɣas kilu n baṭaṭa. Ɣas rebɛa xemsa iqemmumen ihedda. Lxedmet walu. Iwa sidi. Yalla. Ansa tharra-s idni ssebt. Inna-s i yijir, inna-s 25 wa yestiɣ, yestiɣ. Inna-s aqqa ɣa taddart-nni yemɣat. Iwa ma tgiḍ kumpra. Inna-s bɣiɣ ad geɣ lkarita. Inna-s kaɛqeḍ ssenni. لا حول ولا قوة. Testeqsa tamɣart-nnes ma s-ɣid ca n ḥwayej. Wa, min tami si ɣayes. Inna-s bɣiɣ ad geɣ lkarita. Cci ɣa xra n lebḥur n 60 duru, qa ḥcuma d ijj n lɛib d ameqqran. Ay iwdan, الله يهديكم, a lmes'ulin. Rajɛat cwiya l'awraq. Ṭumaṭic 1000 frank, baṭaṭa tegga 80 drahim s jjmel, min ɣa yecri meckin? Min ɣa yecri, ma xedmet walu, axeddam itaḥ ɣar lmuqt ma walu. Ma ǧa lxedmet, ma ǧa lebniya. Sbedden lebni, sbedden kulci. Sbedden kulci lɣir, d Imaḍar kulci, ccamal, ccamal qḍan xas. Ccamal qḍan xas. Ḥariyen. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. هذا يوم المسؤولين، المسؤولين. والله العظيم إلا في وضيق. أمانة ويتقم وتجيبوا المعقول. Kkin ɣir ijj n ttajir nneɣni, lqiṭaɛ n jjutiya, ɣa iɛawed ra nettamaca nhar iɛqer x riɣ ra yeǧǧan xu. A Si Mimun? Riɣ ra yeǧǧan, yeɛni di cchur-a, xac tessneḍ baṭaṭa 9 ddrahem, ay ḥaja tqareb ɣas ci znin 1000 frank. Qqaɣ-asen i ljumhur-nnec d ljumhur n Mimun Arifi, xsen Mimun Arifi d Sufyan n Mezɣenɣan. Qqaɣ-asen beɛda السلام عليكم, ma mliḥ ca i teǧǧam, mebruk aya nhar wis xaneɣ d-yiwḍan. الحمد لله. Uttata nẓa, uttata d-yenzel rḥeqq. Nec ad awem-iniɣ ay aytma ɣari 55 sna di lɛumar. Cahar n 3 ad kemmreɣ 55 sna. تبارك الله. Ɛemmas wa ɛqireɣ i lweqt-ata. Tuɣa di qeɛd rebṣel itegga 1500, maca rebṣel wa, baṭaṭa tegga beɛdu. Tuɣa tuqeɛ da tqeɛd tnif, da tqeɛd ijumma, baṭaṭa tegga 1000 frank ijumma. Maca baṭaṭa wa, tǧibu baṭaṭa, lferfer, qa nhar-a baṭaṭa tegga 15 duru s jjemret. Ferfer igga 1000 frank s jjemret. Rebṣel 8 ddrahem, 7 ddrahem u50 s jjemret. Tinifin 25 duru s jjemret. Manaya, ay aytma, أقسم بالله العلي العظيم, aqc-i iwiɣ kilu, 3 kilu n baṭaṭa ssuq yeɛdwen, 3 kilu n baṭaṭa 48 duru. Kilu n lebṣel, kilu n ṭumaṭic, kilu n tteffaḥ. Arḍel n tnift, arḍel n munyatu. أقسم بالله العلي العظيم إلا نعم أسيدي 8500. Tnayen n ḥwayej. Tnayen n ḥwayej 8500. Tnayen n ḥwayej 8500. Maɛlic, xu timɣarin ɛeddunt tir wesṭ n ubrid, nta akk zzay. Iwa tɛeqred, cekni ɣa ɛeqred cin ijjen. Cwa ɛqireɣ. Xu wahda i tḥanet, mara truḥeḍ ɣa tḥanet, din rebɛa n tḥuna. Qa nec qqaɣ-asen i ttujjar n tḥuna. Qa tawim ddnub zi lfuqara. Wallah ma tawim zzaysen ddnub. Yeɛni ijumma kenniw tanni mɛicin imwa. Ḥac tesɣiḍ tazɣat, tanni das. Mara yeɛni drhem nhar-a di wecca tanni dracek, waxxa tuɣa tɣar. Qa nec d attijari, qa nec ɣari ɣa beɛd 12 sna xeddmeɣ lmawad lɣidaiya. تبارك الله. Maca ɛemmas wa ucaɣ, u Sidi Ṛebbi rebda tuɣa iɛezzeq-ayi. Inna manaya tmessam ddem ipubriten, lfuqara, tḥab tiḥuna. Wa tǧim marra, qesdeɣ dinni yeɛni yewmiyen. Qa dinni ccurafa, tujjar ccurafa. Wakin qqaɣ-asen i yinni itetten ddem, itmessan ddem n lfuqara. Qqaɣ-asen ḥadari, ḥadari, ḥadari. Qa labud Sidi Ṛebbi a xum d-issenzel lḥeqq. U qqaɣ-asen i ttujjar ɛawed ixeḍḍan. Msakin qa ttujjar ixeḍḍan qa tɛanen. Qa wallah ila da iwdan xeṣṣan tmenya, da iwdan xeddmen baṭel. Da iwdan tagin ad xedmen, ɛǧi kint xafi الأصدقاء, والله ما xedmen. Min ɣa yexdem baṭaṭa tegga 15 duru, cḥal i tɣissen? صحيح. Qa nec wallah ma tesɣeɣ. Ad raḥeɣ ad sɣeɣ kilu n leɛdes, kilu n llubit, wa ssiɣ kilu n baṭaṭa 18 ɛedru. Qa wa d rmunkar. Ma terhi dik ṭumaṭic, mayk rebṣer, mayk baṭaṭa, mayk xizzu, mayk tmeǧǧarin, mayk iyaziḍen, mayk weksum, mayk zzect, mayk ssekwa, mayk ɣir hebna. Wa neccin wa nxeddem, fuqar, ha. Di ṣṣbeḥ nessu, ha, sreɛ mamec tsuɣ a xuya Sufyan am nisqi. Iwa necc iwyeɣ-d 5000 retnayen, wa sɣiɣ 10000 complet, 5000 zi rasma. Nhar-a qa mara ggiɣ complet ggiɣ zi cibbin. I mani yeǧǧan lmes'ulin-a, neccin ad ac-iqqan, qa neccin nḥemma kenniw, kenniw d lmuwaṭinin lmaɣariba, neccin kulci min xawem nkessi-t xawem neccin, min xaneɣ ksin yina. Necc ssawareɣ ik lmes'ulin, qqaɣ-asen i lmes'ulin. Qa neccin lfuqara, ipubriten ḍeyyaɛen. Ma bnadem baṭaṭa 20 duru, ṭumaṭic 20, lebṣel 20, zzect 12000, 11500. Mani ɣa iraḥ bnadem? Iwa ipubri wa ixeddem, qa da tijjar. Timɣarin n tijjar msakinat, ɣasent iyujir. Qa necc qda xeddmeɣ cwayt ad awiɣ kilu-nni n baṭaṭa. Qa da iwdan wa da zemmɛen, أقسم بالله العلي العظيم illa ssneɣ-ten da iwdan ma zemmɛen. Tasen-d ɣaneɣ, qa ssnen, illa tuɣa ntnaḍar-ak yum x ssuq. Ṣaḥiḥ. Ssnen-aneɣ iwdan, tasen-d ttrun-aneɣ da. Can mara zzijjizen. Neccin qa s uqaren neccin min das-nɣay. Qa wa ɣaneɣ neccin zzyada-nni tuɣa zih ntɛawan xu tawin-aneɣ d iɣrawen. Xu neccin ixs udan ɣa iɛawen. Neccin tuɣa mutawassiṭin. Tuɣa wa nǧi bu d lfuqara ḥetta tma. Tuɣa bnadem mestur, ma ɛenduc u ma xessuc. Wakin daba xessna. Inna briɣ, sriɣ rata a xuya Sufyan. Sriɣ rata ixessaneɣ. U necc qqaɣ-asen i lmes'ulin-a. Qqaɣ-asen Allah yerḥem lwalidin. Xzat tiwd ɣa ijj n char di lfuqara-ya, newwaṭ-ten ɣa di ssmed. Wa tufin msakin ik ssmed. Bnadem wa yufi min zi ɣa ider a ṣaḥbi, nini ttsen ɛawed burjwazi tamenni wa tbeddin ik yaytmat. Mayemmi yina wa tbeddin ik yaytmat-sen, ṣḥabat tmenyat ittsen di Malṭa, nhar cwayt ici Malṭa uma. Qa mara xsed ad tṣeddqed a uma leɛziz, ṣeddeq min xak iɛizzen. Wa tṣeddaq bu min xak izayden, tneṭṭaḍ ɣa qardin, wa tṣeddiqed ca. Ṣaḥiḥ. Wa tṣeddiqen ca ɛzizi. Bayin, min ɣa ṣeddeq bayin. Bayin ad tṣeddeq. Bayin ɛemmas ad tṣeddeq. Tujjar d lwazara d jamiɛ d bayin. Sarden kulci, sarden. Pubri sekfen, nɣin-t qaɛ. Mayemmi wa xezzan bu ɣa pubri, wa ɣas xezzan ca. Musan xasen wa tḥeccen ca. Kulci yiɣra, mani ɣa iraḥ bnadem? Ur lxedmet walu. La lxedmet walu. Axeddam itaɣar muqnac men walu. Ma ǧa lxedmet, ma ǧa lebniya. Sbedden lebni, sbedden kulci. Sbedden kulci, nɣin. Da di Nnaḍur kulci ccamal. Ccamal qḍan xas. Ccamal qḍan xas. Ḥaryan. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. هذا هما المسؤولين، المسؤولين. والله العظيم إلا في وضيق. أمانة يتقم وتجيبوا المعقول. نشين الفقراء، المساكين، وتجيبوا غانا. 99 دي 100 ذا الفقير. وذا بو شان يجن غني. صحيح. 99 دي 100. ماشا نشين نوزو لقمة العيش، مين زي غنعيش، مين زي غنصرف، ونوفي شا. أقا نخدم، والله العظيم نخدم والو. والو. من ولا تقمى المسؤولين. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. والله العظيم. من يتقم خي بوبريثن. الله يحسن. طوماطيش تلقى 20 دورو، 24 دورو، بطاطا تلقى 16 دورو. من يتقم المسؤولين، وتجيبوا الحق، وتيني بو سيدي ربي. زام غا الفقراء. زام غا الفقراء. زام غا المساكين. يبوبرين، أقا نشين تزدر تاتي غا السوق. وبنادم ما شري بوقالة بيضاء، يقارش والو غاري، راه الدورو ذي الجيب. مين داس غنيني وني؟ مين زي غا ياقح وني تاتي؟ يقارش غاري أربعة خمسة يحنجان. ذي ذا الدار. غاري ذا مغار، غاري فاو تمان. قبل ما يوفي من غايش. هذه ساعات فوت ثوامان. ما نتقى غا المسؤولين، ما خزات غا الفقراء، خزات الطبقة الفقراء. الله يهديكم، الله يهديكم. راجع شوي الأمر، راجع. راجع يا صاحبي، راجع. وتجيبوا، تكملنا من المسكين قا يموت نغيم حكم. أو يتعيش نهار، يتعيش غا التاج، أصحاب المندهن وانا. يتعيش ما بوبري نهار حكنت. بوقروني سوها 3500، 4000، 5000 فرنك. الساعة ذي يجد والو. الساعة ذي تكوى 50، 60 دورو. ها؟ شي غاخنا نبحور الساعة ذي 60 دورو. أحشوم هذا نعيب ذا بقرا. أيوة، الله يهديكم، ذا المسؤولين. راجع شوي الأوراق. طوماطيش 1000 فرنك. Baṭaṭa tegga 8 n ddrahem s jjemla, min ɣa yecc meskin? Min ɣa yecc? Ma d izeɛf deg uzruni. Awa yeǧǧi ca, Llah yeḥsen ɛawen. Rxedmet walu. Ddeɛm, tuɣa nnan ddeɛm. Nhar 1 di 1 ad arẓmen, ad sken ddeɛm, ad arẓmen Mrič. Ad arẓmen Mrič. Ddeɛm. Ccinwa ad arẓmen Mrič. Mrič tuɣa ṭabaqa lfuqara. Tḥeccem x ipubriden. Ina ɣa tḥeccem x ipubriden. أقسم بالله ila tḥeccem xas. Qa ina والله العظيم Sidi Ṛebbi lɛalamin i ten-ɣa ixeṣṣen. حسبي الله ونعم الوكيل. Tuɣa teqqam a wem nekkec ddeɛm, wa dinni bu ddeɛm, d ixariqen. Neccin ntraḥ ɣar lqiyada, ntaf lbacar ammu, msakin. Ict n temɣart meskina, tekkes ifus-nnes ɣar winat, wa zi waḥed tegga rradyu. Wa tufi min zi ɣa tegga rradyu, qqaren-as i ukcemma-nneɣ, min zi ɣa negg winat. Rramid qa kksen-t. Séguro, la CNSS, iqqar-ac qa txeṣṣeḍ. Min ɣa nxeṣṣ neccin, ma nuzzu? Min zi ɣa nɛic, min zi ɣa nɛic? Rmeskin yuzzu ad iɛic, ṣafi. Min ɣa nxeṣṣ? Wa yuzzu bu ad ijmeɛ tmenyat, wa yuzzu bu ad tsemma dik ca n ḥajet nneɣni. Pubri yuzzu ad iɛic, wa yuzzu aɣrum, wala jɛel barik. Wa yuzzu ad yawi tmenyat, ura ad ig lmacariɛ, ura ad ig ṭumubil. Yuzzu nhar ɣas min zi ɣa yecc tarwa-nnes, wala jɛel barik. Ɣam tiwḍa s yiɣes ay aytma, yak? Xu, manaya wa t-yufi. Ma yemmi yeɣra, Llah yeḥsen ɛawen. Tuma ticɛicin duri kilu, baṭaṭa 8 n ddrahem. والله العظيم. Nhara, baṭaṭa tegga 20, 16 duru. Ɣari taḥbuct iheddan la. Min das ɣa nini neccin? Qa walu, qa haqc. A ntegg jjutiya, iwdan msakin min zi ɣa sɣen jjutiya wa ufin ca. Ha? Qa manawi a teggem a lmes'ulin, qa اتقوا الله. اتقوا الله. Qa wa tǧibu tiwecca f awecca, a tinid, qa waddi, qa yaba. A waddi, اتق الله a lmes'ul. Lyum rak f ddunya, ɣedda ɣa tkun f laxira. Maci labud. Cuf, lmut labud. Labud lmut. ولكن كنشوفوا اليوم المسؤول، أنا نهضر معاك بالعربية، ما نهضرش معاك بالشلحة. المسؤول، شوف، أشوف الطبقة الشريفة، الطبقة الفقيرة. راه هاد الشيء اللي كديروا، راه غادي توقع واحد الفتنة ماشي هي هادي. غادي تقولوا يا ربي، غادي تعطيوني غير حاجة، شي حاجة ديال الراحة، ما تلقاش الراحة. أنا كنهضر معاك، راه هاد الشعب، راه الفقيرة، راه الطبقة الفقيرة، ماشي هادوك الناس اللي عندهم. راه هاد الشيء كان عندنا مليلية، مليلية سديتو علينا يا عباد. حلونا غير مليلية، حلونا غير مليلية. شوف، شدوا واحد البلاصة، واه، ما تشدوش من هنا ومن هنا. حنايا بغينا واحد البلاصة غادي نمشيو ناكلو فيها الخبز. ما تشدوش من هنا ومن هنا، تسدوا على عباد الله، على عباد الله، على البشر. أنا الفراشة حتى الزرن خاصنا. واه، كتجريو، كديوني هاد السلعة. في الناظور تمشي تفرج، يديوني سلطة إدارية. هذاك. نتوما تجريو عليه، تحقروه، تاخذوا له السلعة ديالو، تاخذوا له رزقه. فين غيمشي هاد البوبري هذا؟ شوف، المسؤولين، قسما بالله العظيم، أنا راه وصلت نيشان، وصلت العظم. أرا بطاطا دايرة 8 درهم 1000 فرنك، مطيشة دايرة 10 درهم 1200. والفقير اللي كيدير هاد الشيء، شنو فين غيلقى هاد الفلوس؟ فاش خدام؟ أرا ما خدامش، أرا مريح هو. بنادم ما عنده ما ياكل، ما عنده ما يصرف، ما عنده ما يدير شي حاجة. لا الدعم، لا ماندا، لا خدمة، لا كيقولوا راه عطيونا الدعم. فين هي الدعم؟ ها؟ كتحشوا على عباد الله، ماشي حشومة عليكم؟ ها؟ غادي 2 كيلو ماندارينا ويزما دياوي حاجة. ماندارينا دايرة 2 كيلو ماندارينا. الله يحسن. ومخير اقشي السوندة مخير. نهار كامل من 5 الصباح ما جبنا حتى 50 درهم، كنخسروا جيبنا. شنو غادي ناكلوا؟ ها؟ كديروا هاد الشيء اللي كديروا. الله يحسن عونك. Attention, attention, attention. حسبي الله ونعم الوكيل. راجعوا الأوراق المسؤولين، راجعوا الأوراق. أ خوم يفارج سيدي ربي العالمين أيثما. سرخانوم خاص سيدي ربي العالمين إن شاء الله يا خوم غيخزان. لقمة العيش هو الصابون كشا الحاج لامو. بطاطا على قلة 6 دورو. ما مشتو غاتك. بطاطا تسوى 6 دورو. هاد الوقت كان كدير 3 دراهم، 2 دراهم ونص. دابا دير 8 دراهم. فين غادي يوصل؟ 10000 فرنك والله ما تسوق لك. ما تجيب بطاطا وبصلة. ها هي دابا عاد كنت مع الخضار، بطاطا وبصلة 10000 فرنك. 5 كيلو د بطاطا، 2 كيلو ديال البصلة ب 10000 فرنك. فين هاد الشيء؟ في أوروبا ما يديروش، واخا في أوروبا راه كيدعموهم، وحنايا ما كيدعموناش. كنقولوا الغلا، الغلا، الغلا. فين هي الغلا؟ الشتا، الله سبحانه وتعالى عطانا الشتا، عطانا الخير، ولكن نتوما اللي كديروا كيما باغي، ها؟ كديروا كيما باغي. حشومة عليكم هاد الشيء اللي كديروا، والله العظيم حشومة عليكم، والله العظيم. وصلت لي اللحظة هاد الشيء، أما عمر ما مشيت أنا هاد الشيء ديال الموقعات وهاديك الشيء. وصلت لي اللحظة نيشان. هاد الشيء والله حتى ندير عليها حتى الإضراب. إضراب على الطعام. هاد الشيء اللي كديروا المسؤولين حتى وصلت لي للعظم. عاد جيت لهنا. 200 دوري تزدغ السوق غادي يسوق نهار 200 والله ما داش. أنا تشري بطاطا. 200 دوري. شنو غندير في 2 كيلو توم حتى 40 دوري. اللي عنده ثلاثة، أربعة، خمسة الدراري. حشومة عليكم كديروا هادشي، حشومة. شوف المسؤولين. والله العظيم، أنا كنهضروا معاك. ها المسؤول، أنا كنهضروا معاك. قسما بالله العظيم، غادي تلقى باش غادي تنوض هاد الشعب. لا، إلا بقى هاد الشيء ما كديروا عليه هاد الشيء. كتفشوا عليه. كتقولوا الدعم. فين هي الدعم؟ فين هي؟ ها؟ كتقولوا الدعم. ولا سينيسا ديري هادي. كتمشي للسبيطار، كيخليوك هكاك، ميت. ها؟ فين غادي يمشي هاد البلاد؟ ما كيحسبوش عليك كاع سبيطار حسني. ما عندناش طبيب في سبيطار حسني كاع نهائيا. ما نكذبوش على ريوسنا. سبيطار ما فيهش طبيب كاع. إلا فيك غير شي تهريسة ولا شي عملية ولا شي حاجة، رميوك تما في الحسني بحال الكلب. أقسم بالله العظيم، راه شفناه، ماشي كنهضروا. اليوم 100 درهم والله ما تكفيك في السوق. كلشي غالي، الحبوب، المواد الغذائية كلها من تحت لفوق، كلشي غالي. ربي العالمين. عباد الله، 8 درهم، 9 درهم، راه عيب. كلشي تروم عزا، وخوم يفرح ربي العالمين. نشكر-كن س واطاس، حفظكم الله. أكن يحفظ ربي العالمين، ونمنى أ يثما ذي السماح. حسبي الله ونعم الوكيل. ويج ن تحية تامقرانت إ يثماثنغ مارا، ثانتا د يج ن الصرخة ن يثماثنغ تفغ زق وار-نسن اك غلاء الأسعار ذي غير يجان خو، وأي واحد تسقسيت ذي الوقت شنو واذ يعجب بو الحال. الله يحسن عون. ونتمنى يوذان غاسن تخزا الدولة من زمانية قلا يبشر بالخير، وزي ست ساونت القادم أسوأ. ثا ذ وار ن تيذت. وس ربي العالمين شعل غيفارجن وها. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.